Mau beli mesin cuci, tapi masih bingung pilih kapasitas yang sesuai? Nah, ini dua hal yang perlu kamu pertimbangkan. Yang pertama, jumlah anggota keluarga. Semakin banyak anggota keluarganya, semakin besar kapasitas mesin cuci yang dibutuhkan. Yang kedua, intensitas mencuci. Kalau kamu tipe yang suka numpuk cucian, pilih mesin cuci yang kapasitas lebih besar. Untuk frekuensi mencuci standar, yaitu 2 hari sekali, dengan anggota keluarga 2-3 orang, bisa pilih yang kapasitas 7-8 kilo. Nah, untuk 4 orang, bisa pilih yang kapasitas 9 kilo. Nah, sekarang udah nggak bingung kan? Kalau kalian masih bingung, langsung aja datang ke toko modern elektronik Semarang, nanti kita bisa bantu pilihkan mesin cuci yang sesuai dengan kebutuhan kalian.